Txeu kabuverdianus muitas ves ta atxa ma es é ka afrikanus, né? Ki es é midjór, es ten otus tipus di pensamentus, ah, nos é kel li la, nos é kabuverdianus. No ka ta faze parti di kontinenti afrikanu pamodi no sta na kósta. I kuze ku ta atxa ki sta pur tras di kes pensamentus li? Yes. Gratidon mesmu pa pa nu tra tempu pa nu refleti sobri kes asuntu li. Bom, nu ka ta falal ninhun dia kuazi. Nton é pur isu ki kes pesoas li normalmenti ten kes puzison li pamodi kes kuza ku ka ta fala del bu ka ta interesa pa el. Nton obviamenti bu ka podi ben na un na pesoal na un dia bu ben numia un dia i talves pa disperta interesi bu ten kantu sentenas di dias ki nu ka ta preokupa minimamenti. Nton bu ka ta bu ka ta txiga mesmu pa ntende. Nton pa nu ten interesi nu ten kumesa trabadja na kria un strutura mesmu pa pa kel kiston bu fla li. Kau Verdi ta fika na kosta di Afrika, bo fidju ta fika na kosta si mai, mai fidju se mai. Bu sa ntende? Bo mai ta karega fidju na kosta, bu sa ntende? É é kel parti li ki nu ka ta ntende. Kosta kuzê ki ten la? Bu ten kuluna vertebral. El é bazi, bo sen kuluna vertebral bo é ka nada, bu sta ntende? Nton bu ten más ómi ta karega sperma é li na kósta ki el ta karega-l tanbê. Nton no nu ka ten, nu ka ta odja mésmu kes lójika, nu ta fla kósta sima ki kósta é, a nos kósta é kau di kes kau más sensível ki nu ten. Bu ten tendénsia ma é frenti, má kualker algen ta ben na bu kósta, el ta kumesa lógu el ta perturba-u. Pamodi na kel kiston di bu ka e bu e kel ária perifériku bu ka ta konsigi odja-l. Nton kósta é mésmu sensível. Prizidenti ta anda ku kuzê? Ta anda ku guarda-kósta, bu sta ntende? É kel ki más el ta kunfia nel. Nton é kel kiston li ki nos nu ka sta para pa nu ntende mésmu inpurtánsia. Mésmu óki ta fla Kau Verdi ta fika na kósta di Áfrika, ma Kabu Verdi el é zóna sentral di Áfrika, pamodi kel rejion ki nu ta txoma gósi undi nu sta bu ta fla-l Osianu Atlántiku, ma la éra Osianu Etíopi. Nton undi ki bu ten oji gosi es ta fla Atlántiku era Etíope. Nton Kabu Verdi mesmu ta fika nun ária undi ki el ta pertense mesmu antigu Etiópia, bu ta persebe? Nton ten tantus kuzas ki kauverdianu ka sabe interesa, so ka disperta-l kel interesi. Nton é kela ki nos nu ta faze, revê stória, traze stória, konta stória. Nos é kontadoris di stória, moda ki es fla na Áfrika, griots. I griots ta ben konta-u E kistons ki é la ku ta disperta interesi. Nton nu tevi ki trabadja nun jerason pa ben disperta nes interesi pa kes kistons li pamodi desdi 75 nunka e ka dadu na skola, bu sta ntende? Nu ka tevi liders kapaz di persebe kel inpurtansia la te oji, bu sta Nton bo o ku ka iduka kriansas na kel perspetiva la es ka podi da adultu. Tupac fla kel odiu ki nu da kriansas Onti oji dja ben spludi kontra nos, bu sta ntende? Nton, tudu kes adultus ki ka ta interesa pa Áfrika, ki kes ki na 1975 ka nxinadu, kes ki ben kel otu jerason dipôs di kel-la ka nxinadu, kel otu, kel otu, dipôs nu ta fla minis di 2000, é kel mésmu lójika, tudu jerason sta alienadu pamodi kes antis, kes más grandi, ninhun ka preokupa pamodi es tanbê Es sta alienadu. Oji un artigu na onti ki pode ki Prizidenti di Repúblika fla ma mesti un sugundu reafrikanizason di spiritus ou un sugundu i mo ki ta fla diskolonizason di menti, ma mi ta fla ma nunka ka ovi nun diskolonizason di menti. Pamodi mesmu es kes lider nunka es ka tevi nun pulitika di fla si nu ten ki iduka kes jerason li mesmu sobri inpurtansia di Afrika. Nton es papia di Afrika so na un dia i kel-la ka ta sirbi. É moda bu kume un dia bu ta móre. Nton nos nu sta ku fómi di Áfrika li. É ka kel un dia li ki sta ben farta ningen ô ki sta. Kel-li ka ta sirbi pa nada. Un, un, zeru é ta da kel meiu. I apezar di no konsidera ma nos país ka ten rasismu, ma no sabe ki txeu afrikanus kontinentais ki ta sta li ta sufri txeu diskriminason. Nton no ten algun prublema di. No, primeru bu ten ki ntende rasismu el el é un strutura. Rasismu é ka é ka opinion di un algen. Nu ten mania tendénsia ma bu opinion sobri mi, bu bu prekonseitu. No nu ta fala di prekonseitu no mistura-l ku rasismu. Prekonseitu é noson alvês ki nu ka ten sobri algen, nton nu ta da opinion baziadu na nada. N ka gosta di kel algen la pamodi kel-li. Rasismu el é un strutura, el é un mákina. Rasismu é kuze ki Europa ta izerse. Bu ten ki ten puder finanseru. Bu ten ki ten puder tiulójiku, bu ten ki ten puder susial pa kontrola un grupu. Nton bu ta diresiona kes bus ideia ku ten, bu ta inpô-l riba kel grupu, bu ta disidi undi ki el ta mora, si el ta trabadja ô nau. Nton bu ten pulítikas i leis ki ta mésmu diriji distinu di pesoas. Kel-la ki é rasismu. Bu ta ntende? Kel otu é prekonseitu. Nton, nu kauverdianus i maioria di pesoas própi ka ta ntende kel diferénsa. Entri kel kuza la, nu ta mistura pamodi un algen. Ami, si un algen ben fla un opinion di mi sobri nha fenotipu li, pur izénplu, N ka gosta del pamodi el ten kabelu, má el ka ten nun puder di kontrola nha nha kondison ikunómiku, kel-la kel-la é ka rasismu, kel-la é prekonseitu di sel. Agora ki bu ten. Pesoas na puzison di puder, juizes na tribunal, ki ten kes ideias, bu sa ntende? Bu ten diputadus na parlamentu ki ten kes ideias, bu ten ministrus, bu sa ntende? Bu ten advogadus, bu ten dotoris, bu ten pesoas na puzison ki ten kes prekonseitu la i es es ta strutural dentu di kel makina ken ki ta sufri é kes povu, bu sa ntende? Kes mas pobri, kes black people, povu di kor ta bai na es. Es ka ta ba fla-u ma é kel-la. Sô es ta fla-u, ah, pur akazu i kel kel vaga li dja sta prenxedu. La el ta torna institusionalizá kel-la ki é rasismu. É un mákina undi ki es ta izerse, es ta avansa ses povu i no nu ka ta nu ka ta avansa. Nton na Kau Verdi rasismu é kel kuza ki es fla, ka ta izisti rasismu di prétu kontra prétu, ma bo dos fobadu ka ta é prekonseitu. Kuzê ki N sta fla-u? Dos fobadu kuzê ki es ten faze ku kunpanheru? E manda boka ki txoma, kel-la ki é rasismu. Rasismu é óra ki bu ta ten mésmu kel pulítika mésmu di, bu ta ntende, Stadus Unidus bai larga un bonba na Hiroshima ku Nagasaki. Bu ta ntende? Es ta fla ma é un géra, ma no, es ka larga-l na Europa. Bu ta ntende? Es ba larga-l na kel povu la, kel-la é militarmenti, struturalmenti kontroladu. Nton, nu ten ki ntende kes kistons li antis di nu fala. Ma nu ta fala atoa, sima ki é futebol, nu ta da opinion di kes kuzas li. É un siênsia, bu sabe? Nton, é inportanti pa nu ntende kel-la. Na Kabu Verdi ka ten rasismu en si, ten prekonseitus. Ago, kuzê ku ten é grupus, elitis ki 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 purtugês sénpri tinha li. Kel ki es txoma talvês kes klaridozus, nen kes fidjus di elitis asi, es gosta sta, es ta aji komu ajentis di, bu ta ntende? Es ta funsiona na sosiedadi, es ten kel priviléjiu, es ta es ta izerse un sértu funson. Nton tudu li é maskaradu, é ka ben óbviu sima na na Stadus Unidus ô na Europa ki kel rasismu é sin, bum, frontal. Li bu ten el, bu ten kel kuza strutural ki é más ngatxadu, bu ta ntende? Bu ta bai, bu ka ta konsigi prova-l diretu, má ku bai na Son Martinhu, Bu ta atxa si 90 i tal pur sentu di jovens la pobri, bu ta atxa 90 i tal pur sentu di jovens la i di familia, bu sa ntende, i pobri, di bairus periférikus, bu ta fla sin, uau, koinsidênsia? Nton la bu ten tendênsia di da-s kes titulu di ô es é bandidu, ô es é di familia mariadu, ma bu ka ta odja struturalmenti kuzê ki kontise ki 90 pur sentu É ka natureza, bai ka natureza ki la ta funciona, kel é un strutura ki nu meste revel. Nton bu ta bai, é ka so na Kau Verdi, undi ku bai, bu ta bai na Haiti, bu ta bai na Repúblika Dominikana, bu ta atxa senpri kes di kor mas klaru ta ta dumina e ta predomina, es ki ten un tendênsia di dumina kel sosiedadi. Nton bu ta fla globalmenti li La más grandi, ten kel strutura más grandi ki ta kontrola, nton el ta poi na kes lugar li, el dexa na kes lugaris li kes klaridozu, é ka atoa ki es ta txoma-l, es ta txomadu di klaridozu, e ben di kuzê? Di, é ka sô di klariar, di iluminason, di iluminati, nau, e ben mésmu, é es ki sta la, pamodi difísil bu atxa afrikanus mésmu asin ta dexadu na na puderis, bu sa ntende? Nton. Kabuverdianus né ka ta mutu ka ta mutu liga pa lingua i afrikanu, no ka ta mutu liga pa pratikus ai pa pratus tipikus i nen di ten un proximidadi ku otus paizis afrikanus, não é? I ó ki ta fala di Europa tudu nos kre bai, no kre sabi, nton purke di des tipus di konportamentu, des tipus di pensamentus li? É sinplis, é kel kuza ki N fla-u, é kuza ki bo bu torna popular, bo desdi pikinoti bo é branka di nevi, é ka preta karbon, bu ntende? Bo bu odja Cinderela, el é ka black, yo. El é, bo bu mostradu kes minininhus mostradu kel-la, bo no mostradu super omi, el é ka black. Bo mostradu Omi Aranha, el é branku. Bo mostradu Batman, el ta bisti di pretu, ma el é branku. Bu sa ta ntende? Nton bo un di un di mudelus ki nu ten. Nton no nu ka kria ku mudelus, ma djobe na un di aria bu ta fla undi ki nu mostradu putensial. Nton bu ka ten un marketing ki ta divulga kel grandeza di Áfrika, bu sa ntende? Nton é natural ki o kabuverdianu, o mosanbikanu, pamodi é ka so kabuverdianu, kel kuza li é mutu más grandi, el é global. Bu ten un duensa ki el é un patolojia gravi men. El é global, undi ku bai bu ta atxa kel mésmu padron li. Tudu kuza ku ta odja, bu ta odja ma é branku. Ô Jizus é kuzê ki es fla-u? Jizus é branku ô nau? Kantu santu pretu ku konxe? Zeru. Bu sa ntende? Kantu anju pretu ku konxe? Zeru. Kantu anju mudjer ku konxe? Zeru. Nton é kel kuza ki N sta fla-u, kel mésmu luta ku ten na téra, e ta ka kontise tanbê na kel séu sinbóliku. É mésmu, bu sabe, bo ku mora bu ten ki luta pa direitu di mudjer na séu. Bu ten ki luta pa direitu di black people na séu. Kuma ku bai? N ka sta fla-u ma é kel-la, é es dja es faze-l si, ki bo óra ku bai la bu ta fla si, spera, mi kel kuza ki sta la na téra, nton ami N tene li, pamodi Tudu santu é branku, tudu Jizus é branku, disiplus é tudu es ta mostra el branku, ma faktu é kela tudu é ka verdadi. Tudu é ka verdadi? Nau, kela ninhun é ka verdadi. Pamodi ora ku ben oia na stória, ku ben diskubri kes la é so stórias di Áfrika ki es panha, ki es duplika, diskulpa, ki es duplika kel alarmi ki N tene la. Kel la parse-m nhos idita, no? Ba, nhos ta idita. Tanbê fika la na duplika. Xa-m kontinua la. Kes duplika, dipôs kuzê ki es faze gósi, es apropria i bu ten es ta projeta-l na tudu banda ki nu bai. Nton bu ten pulítika, bu ten un tiolojia, bu ten ikonomia, tudu undi ki es ta fla-u ma Europa ten tudu, má ba Europa di undi ki kumesa ku tudu? E kumesa-l apartir di 1492. Nton bu ten un renascensa na Europa. El é ka sô un renascensa kultural, el é ikunómiku. Pamodi kantu es kumesa skravatura, es kumesa kumérsiu triangular di skravu, é kel-la ki suporta kes finansiamentu di kes grandis bankus ki es tinha na Itália, bu sabe, na Veneza, bu sa ntende? Bu ta bai bu ta atxa papadu, é ka toa ki el ta kontise la na Vatikanu, é la na Roma, bu sa ntende? Nton tudu kel strutura li, el ta bai djuntu a djuntu, es trabadja ku mákina, nton bu ten odja Michelangelo, bu ten odja Donatello, bu ta odja tudu kes grandis figuras ki es ta falau del, bu sa ntende, di, di, di Renascensa Europeia, o ki ben, es es ben logu dipôs di skravatura. Nton, skravatura kumesa ta finansia tudu kel dinheru, kel rikeza ki ben labanta Europa. Nton, ate oji, kuzê ki nu ten, sa projetau bo, bu stória ta kumesa na undi? A partir di skravatura. Pa skravatura ka kumesa bu stória, kel é fin di bu stória. Ó na fin di bu stória, nau, é Holocausto afrikanu. Nton, bo, ó ki es kumesa narativa, nunde ki ben Kau Verdi? Kau Verdi kumesa a partir di, di, di Sidadi Velha. Kel é mintira. Kau Verdi, manera ki nhos kre splika-l, el kumesa a partir di Sidadi Velha, ma nos nu sabe ma ten faktus stórikus ki ta mostra inpérius afrikanus ki binha li mutus sékulus i sékulus antis europeus ben li. Ben ku barkus, man. I ku barkus sai di li bai pa undi ki é Stadus Unidus. Oji. Kel-li N sta fala-u di milharis di anus atras, man. Nton, modi ki es ta kumesa? Má kel kuza nu ta permiti kel narativa li pa ser kontinu i nunka nu ka ta, es es ka ta dexa-u sabe verdaderu stória pamodi purtugês es é rápidu na fla-u ma es diskubri Kau Verdi. Es é últimu ki txiga li. Dipôs es ka ta fla-u kantu afrikanu kontrola Purtugal pa kuazi 1000 anu. Bu ntende? Di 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 anu 711 a 1492 mouros afrikanus kontrola Purtugal. Ó ki N fla-u kontrola, N sta fla-u é ka é kontrola sériu. Nu konstrui skólas, universidadi, bo tudu kuza ki é sivilizadu na Purtugal é nos ki pui. Skólas, kastelus ki nu konstrui, nu ka konstrui kómu skravu nau, nu konstrui pa nos reis afrikanus sta. Maioria di kastelus na ki ten na Purtugal é mouros afrikanus ki konstrui, non kómu skravu. mas komu mesmu lideris man. Sivilizason nu konstrui primeru universidadi na Spanha, na Purtugal é so nos ki pui. Ta baba ti Fransa, ta bai ti Austria, ta bai tudu kel rijion la black people 711 a 1492 é kuazi 900 anu. Ma nunka bu ka ta obi purtuges ta fala di kel kuza li. Ma es ten presa na ben fla-u Kabu Verdi. Kabu Verdi é kantu tenpu? É ka 800 anu ya. Nton es ta sukundi undi ki bo é grandi, dipôs es ta ben izalta undi ki bo é ka ningen. I óra ku tene kriansas ku ta leba-s tudu bês pa es ba odja kes kuzas la na Sidadi Velha, bo é más un duénsa patolójiku, bo ten líderis di nasons ki ka sta ntende kel kiston mó ki é gravi. Abo gósi li si N panha-u bu mai violadu nun lugar, ô bo bu violadu, imajina N ta panha bu fidju N ta fika ta leba-l la tudu dia pa e ba odja. Bo kal é perspetiva di kel-la? Kel é terapia? Bu ta ntende? Bu ka sta txeka lójika di kel kuza, má nos é ton natural ki nu ta pega kel kuza la, nu ka ta ntende-l. Judeus, es es ta fala di ses Holokaustu, má es es ta un, es ten un pruje, es prujeta pa nunka más kel-la ka ripiti, no nu ka faze kel-la, i dipôs es es ta fala nun perspetiva diferenti. Es es ta mostra un inimigu ben óbviu é kenha i es es ta mostra ses soluson é kal. No, no, no ta bai li Sidadi Velha é bersu di, bersu no, fala kel kuza kuzê ki el é. Splika mo ki kontise. Bo ku ta kontinua ta leba jerason jerason di kriansa, bu sta indutrina-s. Kel-la ki é radikalismu. Bu sta indotrina kriansas a falhansa. Yo. Bu ka pode ben gosi li pa ben fla kriansas, Áfrika é grandi. Fla, nau, Áfrika é grandi mó. Mi désdi pikinoti bu mostra-m Sidadi Velha. Nton bo ta kumesa ku narativa ma no nu kumesa a partir di skravatura. Abo ka ta fla bo ma skravatura na stória di Áfrika, imajina, el é 1 pur sentu di stória di Áfrika. 1. Na másimu, si ménus. Yo. Nton kuzê ki kontise ku kel 99 pur sentu di stória di Áfrika? Ya, é kel-li gó, kel 99 pur sentu di stória di Áfrika, un párti é kel di Mouros li, un párti é kel ki ta fla-u di sivilizasons i teknolojias ki nu ten ki europeus ka ta konsigi splika, es ka ta duplika-l até oji. Yo. Es ka ten kapasidadi arkitetóniku i di enjenharia di konstrui sima na Áfrika, ki es ta bai, es ta ba da-u ti mê seris di otu planeta ki faze-l. Es ka sabe intende matimátika mê. Es ta papia-u di Galileu. Ki Galileu? Ki Galileu? Galileu antonte, sékulus atrás. No nu fla Dogons ta papia di strelas ki ten ki omi europeu so na ka ten nen 100 anu ki es diskubri ma kel strela ta izisti ku izistensia di grandis teleskop, teknolojia ki es ben dizenvolve pa es da konta ma ten ma kes strelas li ta izisti. Ma Dogons ta papia del 3000 anu atrás dja. Modi ki afrikanus na Mali konxe un strela ki europeu, 3000 anu atras, ki europeu só gosi ku kuze ki nu tinha nton? Splika-m. Bu ten ki splika-m mo ki no nu konxe kel izistensia di kel strela li, Sirius B, Sirius A. Ninhun di kes li, bo imajina. Ora ku ta fla kriansas ma el é ben di skravu i bu ka ta fla-l kel-li. Si bu kumesa ku kel-li, bu fla na se stória kel-li, bu ta dimenson di kuzê ki el ta ben da. E ka ta ben pa e ben fla-u mandjaku ki bira grandi, e ka ta ben pa e ben fala-u di Áfrika, afrikanu é kel-li, e ka ta ben fala-u di kel-li, pamodi narativa mésmu é di kontinua kel konversa li, kel diskursu li, pamodi e ta benefisia sô bu opresor. Pô, bora ki imajen di bu divindadi, di bu Deus, é igual a imajen di bu opresor, sta algu gravi na bo ta bita, bu sabe. Pegadu na kel pontu li ki di nos li na Kabu Verdi ki gosta di txoma afrikanus né di mandjaku, undi ki surji kel-li? A partir di kuandu ki el kumesa ta faze kel? Abo, imajina, bo tudu karnaval kuzê ki es ta faze li na Kabu Verdi, na Son Visenti ku na Praia? Mandinga bo. Bo mandinga kel-li kuzê? Dja N fala el kantu bês, bo mandinga, bo es ka konxe grandeza di sivilizason di mandinga. É sinplismenti bu ta atxa afrikanu ta pinta ku tinta di óliu pretu. Abo imajina black people, moda el, pur izénplu, se kor ta pinta tinta pretu, bo pa kê? Kel-la ki ta faze kel-la é brankus ki ta faze kel kuza la propi di satírika, di trosa ku nos. Nton é kel kuza ki N sta fla-u, nos nu ta ben mostra mandingas sô ku spada, ku kel kuza, kel kuza kanibal selvajen ki nu konxe. Mandingas sivilizason elevadu, man, ku matimátika aperfeisuadu. Nada di kel-la nu ka ta mostra na kes disfili. É kuzê? Uuuuuuu! P'sê di undi kel-la ben? Tarzan. Tarzan un stória di un ómi branku. Txeka. El é úniku ki konsigi entra floresta i papia ku animal. Mó ki é pusível el ta ben la di la, di Europa ki ka ten nun lion, ka ten nun tigri, ka ten nun elifanti, el ta kumesa ta papia ku el lion, ku animal, i nos ki ta sta na floresta nunka nu ka konsigi. I nos é kuzê na kel stória li? Kanibais. Nton el ta panha kel stória realmenti di kuzê ki es é, el ta poi na bo. I kuzê ki bo é, el ta poi na el. El ta revê kel ki es ta fla enbrankiamentu di stória. Nton, di novu, ó ku ben, kauverdianu, el úniku kuza Guineense é mandjaku. El logu el ta ntende ma mandjaku ma é un kuza pejorativu, bu ntende? Nton el ta kumesa ta uza-l. Ma dia ku el fla-l si, Ei, bo sai di undi ki bu ben, abo? Bu ntende? Ma kel-li é kuza ki N ta faze ku rapaz txeu, es sa ta papia, Oh, rapaz di Giné sa ka toma-m trabadju, rapaz di fora la di Santana, kuza. N ta fla, Yo, bo sai di undi ku ben? Nau, ami N ben la di Santana. N fla, Nau, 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 Santana ka tinha algen mil anu atras, yo, Santana ka tinha algen 900 anu atras, yo, kalma, ben N splikau. Nton, ku bai na kel kuza, es ta, Yo, sériu, man? N fla, Ya, ya sériu. Má kuzê, bu sen kulpa kes jovens li pa ripiti kolonialismu? Pa bo, trabadju ki ten ki ser fetu é diskoloniza mentis. Bu ta ntende? Má diskoloniza mentis é di riba ben baxu, bu ta Pamodi el ta kumesa si pai sta kolonizadu, dja bai. Si mai sta kolonizadu, dja bai. I nos nu ten líderis kolonizadu na menti. Ka sô na Kau Verdi, sima N sta fla-u. Kel xamadu.